Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта тепӗр ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫурт-йӗре тӗпрен юсасси, кадет корпусӗ тӑвасси ҫынсем хӑйне хумхантаракан ыйтусемпе республика Пуҫлӑхӗ патне килчӗҫ. Тӑван радион ротацийӗ витӗр кам тухайрӗ? Пирӗн телерадиокомпани ирттернӗ проект вӗҫленчӗ. Михаил Игнатьев патне пӗр хӗрарӑм килнӗ. Ку ыйтупа ҫӳресе ывӑннӑран-тӗр вӑл хӑйӗн сӑнне кӑтартасшӑн мар. Людмила Ильиничнӑн хӗрӗ пилӗк-ултӑ ҫул каялла хваттер илнӗ пулнӑ. Халӗ вӑл ҫемйипе амӑшӗ патӗнче пурӑнать. Халӗ ҫурта урӑх подрядчик туса пӗтерет. Хӗрарӑм вӑл та шанчӑксӑр пуласран хӑрать. Михаил Игнатьев пая кӗрсе ҫурт туянни яланах теветкеллӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсен татах тӳлеме тивни куҫкӗрет. Конкурсный управляющинче конкурсный массине хатӗрлесе терсессӗн объявлени панӑ хыҫҫӑн сире кунта ответсене панӑ. Вот унта миҫе ал ҫичӗ ал сакӑр те тӗлесӗр. Ҫавӑн те сутӑнать, открытый аукционра. Унта эп те никама та илӗр тесе вӑйпа кӗртсе яраймасть. Желающисемпе ирӗкпе илеҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн те сирӗн мӑнтаран ҫухату пулма пултарать или тупӑш пулма пултарать. Вот хакланӑ хыҫҫӑн только пӗлме пулать. Кӳкеҫре пурӑнакан Владимир Крюков вара поселокри интернат шкулӗ ҫумӗнче кадет корпусӗ уҫасшӑн. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре воспитанине пысӑк тимлӗх уйӑрнине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кадет корпусӗ кирлине палӑртрӗ. Анчах та ӑна Шупашкарти кадет шкулӗ ҫумӗнче тӑвасшӑн. Районти шкулсенче кадет класӗсене ытларах уҫма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Галина Титарчук, Александр Петров. Ҫул шуҫлак пулни урамра час тӗттӗмленни руль умӗнче ларакансемшӗн яланах хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та водительсен питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Хӑш-пӗр чухне ҫул ҫинчи инкекрен опыт пысӑк пулни ҫеҫ ҫӑлса хӑварать. Халӗ вара руль умӗнче ҫамрӑксем чылаййӑн. Иртнӗ эрнере ҫеҫ республикӑра алӑ авари пулнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн правительство комиссийӗнче паян ҫулсене хӗллехи вӑхӑтра тасатса тӑрассипе тата водительсене хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Паян Чӑваш Енре 50 шкул водительсене вӗрентсе кӑларать. Руль умне ларас текенсен шучӗ вара кунсерен ӳсет. Инспекторсем автошкулсенче вӗрентӳ пахалӑхӗ начар пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр 21 пин, кӑҫал 19 пин ҫурӑ ҫын водитель правине илнӗ. Ку вара вӗреннисенчен 67 проценчӗ ҫеҫ. Ыттисем юлашки тӗрӗслев витӗр тухаймаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех экзамена пӗрремӗш хутӗнченех ӑнӑҫлӑ тытакансем те сахалӑн. Ҫавӑнпа та ҫул ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ вӗрентӳ министерствипе пӗрле автошкулсенчи пӗлӳ пахалӑхне хак паракан организаци йӗркелесшӗн. Япӑх вӗрентекенсен лицензине туртса илме те май пулӗ. Комисси шучӗпе ыйтӑва федераци шайӗнчех татса памалла. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов ҫамрӑк водительсем пӗлсе тӑрсах ҫул-йӗр правилисене пӑснӑ тӗслӗхсем те чылаййине палӑртрӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсенче ҫынсене ирттерсе ямаҫҫӗ, руль умне ӳсӗрле лараҫҫӗ. Ак нумай пулмасть Шупашкарта пӗр ҫамрӑк хӗр машинӑна тытса чарайманнипе йывӑҫ ҫине пырса тӑрӑннӑ. Халӗ водитель больницӑра. Юнашар ларса пыракан пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫул-йӗр инкекне лекнӗ пике ик уйӑх каялла водитель правине илнӗ. Ҫанталӑк начар тӑни ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулма хистет. Ҫула тирпейлесе тӑракан организацисен те хӗллехи вӑхӑтра талӑкӗпех ылмашӑнса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Шупашкарта тӳлевлӗ ҫулсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхпа телефонпа ҫыхӑнса калаҫнӑ вӑхӑтра каланӑ. Тӳрӗ линире шӑпах автотранспортпа ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай пулчӗҫ. Хулана транспорт пӑккисенчен хӑтарасси тата машинӑсем лартмалли вырӑнсем тӑвасси влаҫ хӑй умне лартнӑ пӗрремӗш тӗллевсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫавна май база тӑкӑрлӑкне юсани, Яковлев проспектне ҫӗнетни пысӑк ӗҫӗн пуҫламӑшӗ теме те пулать. Малалла тата пысӑкрах ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Ҫитес ҫуллахи проспекчӗпе Фучик урамӗ хӗресленнӗ вырӑнта икӗ шайлӑ ҫул юппи тума пуҫласшӑн. Мускав кӗперне те юсама тытӑнасшӑн. Пӗр миллиард тенкӗ кирлӗ ун валли. Проектсем нумай терӗ Алексей Ладыков хула ҫыннисемпе телефонпа калаҫса хутшӑннӑ май. Анчах пурин валли те укҫа-тенкӗ ҫитмест. Автотранспорт йышӗ пысӑкланса пынӑран ҫӗнӗ ҫулсем тума та, киввисен йӗркене кӗртсе пыма та ӗлкӗреймеҫҫӗ. Кунта халӑх ӑнланни кирлӗ, терӗ хула пуҫлӑхӗ. Тен, часах тӳлевлӗ ҫулсем тума тытӑнӑпӑр. Машина пур пулсан тӳле. Ҫапларах принциппа пурӑнмалла пулӗ малашне, палӑртрӗ Алексей Ладыков. Унсӑр пуҫне транспорт налукне те ӳстерес кӑмӑллӑ влаҫсем. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ятпа уйрӑма палӑртакан укҫан пӗр пайне 3 миллиард тенкине хулари ҫулсен йӗркине кӗртмешкӗн яма шутлаҫҫӗ. Ӗҫ сыхлавӗн республикӑри чи лайӑх специалистне Шупашкарта палӑртрӗҫ. Ҫӗнтермешкӗн вара професси ӑсталӑхӗн ҫиччӗмӗш конкурсне хутшӑнакансен темӗн тӗрлӗ тӗрӗслев витӗр тухма тиврӗ. Пултарулӑх конкурсӗ финала тухнисемшӗн ӑмӑртӑвӑн пӗр пайӗ кӑна. Ҫав вӑхӑтрах чи явапли те тата хумханулли те. Асӑрхан тӑрӑх конкурсантсенчен ҫулсерен ҫирӗпрех те ҫирӗпрех ыйтаҫҫӗ. Конкурс условийӗсем те ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗсемпе пӗрле улшӑнсах тӑраҫҫӗ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерствин пай пуҫлӑхӗ Кирилл Милюхин каласа панӑ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра ҫак ӗҫре пысӑк квалификациллӗ специалистсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем технарьсем кӑна мар, нумайӑшӗн юрист дипломӗ те пур. Чылайӑшӗ производствӑран тухнӑ, ҫавӑнпа та опычӗсем те ҫителӗклӗ. Пурӗ пӗтӗмпе Чӑваш Енри организаци-предприятисенче паян ӗҫ сыхлавӗн 1200 специалисчӗ тӑрӑшать. Професси ӑсталӑхӗн конкурсне хутшӑнни вӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма май парать. Професси сумне ӳстерет. Сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова хӑйӗн салам сӑмахӗнче ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗсене тӑрӑшулӑхӗпе чӑтӑмлӑхӗшӗн тав турӗ. Тӑхӑр конкурсант хушшинче чи пултаруллӑ, чи лайӑх ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗ ята Владимир Порфирьев тивӗҫрӗ. Вӑл унччен те ҫавнашкал конкурса хутшӑннӑ пулнӑ, анчах финала кӑна ҫитейнӗ. Финалистсем пурте ятарлӑ призсем тивӗҫрӗҫ тата, паллах, малалла тӑрӑшӑрах ӗҫлемешкӗн лайӑх вӑй-хал илчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Етӗрне районӗнчи прокуратура ӗҫченӗсем паянтан ҫӗнӗ ҫуртра ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Нумаях пулмасть Елчӗк тата Шупашкар районӗсенче прокуратура ҫурчӗсене юсаса ҫӗнетрӗҫ. Тинех Етӗрне районӗнчи саккунлӑха тӗрӗслесе тӑракансемшӗн те кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Кунти прокуратура ҫуртне 1968-мӗш ҫултанпа юсаман. Ҫурт лаптӑкӗ пӗчӗк тата кивӗ пулнӑран ӗҫченсене ҫеҫ мар хӑйсен ыйтӑвӗсемпе килекен халӑха та мелсӗр пулнӑ. Василий Долгов ҫак тытӑмра 46 ҫул ӗҫленӗ. Вӑл республикӑра ултӑ районта ӗҫлесе курнӑ. Вӑл вӑй хунӑ вӑхӑтрах Етӗрнери ҫуртра тӑвӑр пулнине аса илет. Ӗҫтешсемшӗн ҫав тери савӑнать вӑл. Кун пекки пока Чӑваш Республикинче ҫук. Вот ҫавӑнпа эп Етӗрнере ӗҫлекен прокуратура ӗҫченӗсене ҫак пысӑк ҫитӗнӳпелен ҫӗнӗ помещенинче ҫав тери тӑрӑшса та ҫав тери пултаруллӑ ӗҫлеме сӗнетӗп. Ҫурта кӗске вӑхӑтра хӑпартнӑ. Ӑна валли федераци бюджетӗнчен 19 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ прокуратура ҫурчӗ пысӑк та хӑтлӑ. Киввинче пӗр пӳлӗмре икӗ-виҫӗ ҫын ларнӑ пулсан, кунта вара кашнин хӑйӗн уйрӑм вырӑн пур. Паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем кивӗ здани прокуратуринче пулман. Ҫавӑнпа та пире прокуратура работникӗсене питӗ кӑмӑллӑ ҫак ҫӗнӗ зданинче тӑрӑшса ӗҫлеме. Ҫынсен интересӗсене, патшалӑхӑн интересӗсене хӳтӗлеме. Етӗрнере ҫӗнӗ прокуратура ҫурчӗ уҫӑлнӑ ятпа Чӑваш Республикин прокурорӗ Владимир Метелин, шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов тата ытти килнӗ хӑнасем парнесем парса саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Чӑваш музыкин аталанӑвӗнче вӑл тарӑн йӗр хӑварнӑ. Унӑн чун юратнӑ ҫӗршыв, каҫӑ лӑпкӑ килчӗ, юрату, хитре теҫҫӗ, хӑяймарӑм юррисене халӑх лайӑх пӗлет. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Олимпиада Агакова ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Юбилее халалласа Чӑваш наци библиотекинче паян асӑну каҫӗ иртрӗ. Олимпиада Яковлевна Етӗрне районӗнчи Ҫуткасси ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван тӑрӑхри педагогика училищинче вӗреннӗ, музыка пӗлӗвне Шупашкарта илнӗ. Каярахпа Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансан концертсемпе ҫарта та пулнӑ вӑл. 1943 ҫулта хӑй ирӗкӗпе фронта тухса кайнӑ. Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑна хутшӑнса Венгри, Молдави ҫӗршывсене тӑшманран хӑтарма пулӑшнӑ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен Олимпиада Агакова Чӑваш радиора вокал ансамблӗнче ӗҫлеме тытӑнать. Пӗтӗм Раҫҫейри музыка обществин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Зимин чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм-композиторне лайӑх астӑвать. Уншӑн вӑл яланах тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Сумлӑ Олимпиада Агаковӑн ятне пирӗн летопиҫре упраса хӑвармаллах. Ун ҫинчен унӑн пултарулӑхне, пурнӑҫне, ӗҫӗ-хӗлне тӗпчемелле, тишкермелле тата ун ҫинчен кӗнекесем те ҫырмалла. Олимпиада Агакова Василий Давыдов Анатри, Юрий Сементер, Порфирий Афанасьев поэтсен чылай сӑввине кӗвӗленӗ. Паллӑ композиторӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Вӑл музыка инструменчӗсемпе те вылянӑ. Уйрӑмах рояль калама кӑмӑлланӑ. Ҫамрӑк ӑрӑва пӗлӳ, воспитани парас ӗҫре те палӑрнӑ. Олимпиада Агаковна хайлавӗсене, юрӑ пуххисене кӗнекесемпе пичетлесе кӑларнӑ. Вӗсен шутӗнче Ешӗртер ҫӗр, ҫурхи ҫак ҫамрӑк хурӑн, фортепианпа вылямалли пухса хатӗрленӗ хрестомати тата ытти нумай нота изданийӗсем. Кӗнеке вулакансем вӗсен нота изданийӗсемпе кулленех усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш музыкишӗн чунне парса ӗҫленӗ композитора халӑх яланах ӑшӑ туйӑмпа чун-чӗререн тав туса асӑнӗ. Унӑн ӗҫӗсем ӗмӗр-ӗмӗрех халӑх асӗнче пурӑнӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ массӑллӑ информаци хатӗрсен шутне ӳстерет. Наци телевиденийӗпе наци радио ҫумне Тӑван радио хутшӑнать. Ӗнер Мега Galaxy кану центрӗнче радио уҫӑлнӑ ятпа ирттернӗ ротаци проекта пӗтӗмлетрӗҫ. Ротаци проект юпа уйӑхӗнче кастинг ирттернинчен пуҫланчӗ. Чӑвашла юрлакан хӗрсемпе каччӑсене пуҫтарчӗ вӑл. Тӗп тӗллев – ҫӗнӗ радио хумӗсем ҫинче ҫамрӑк пултаруллӑ юрӑҫсене ҫул уҫса парасси, итлекенсене эстрадӑри ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарасси. Проекта ҫичӗ ҫын хутшӑнчӗ. Пӗр уйӑхра вӗсем хӑйсен пултарулӑхне туптарӗҫ. Поэтсем сӑвӑ ҫырас вӑрттӑнлӑха уҫса пачӗҫ, хореографсем сцена ҫинче хускалма хӑнӑхтарчӗҫ. Пӗтӗмлетӳллӗ концертра вара вӗсем ҫак тапхӑрта мӗн вӗреннине кӑтартса пачӗҫ. Жюри Константин Рязанов тӗп парнене тивӗҫ тесе йышӑнчӗ. Ун сасси тӑван радио хумӗсем ҫинче янӑрӗ. Унсӑр пуҫне телевидени клип ӳкерме тата ӑна эфирта ҫавӑрттарма май парӗ. Эпӗ паян питӗ телейлӗ, пурне те тавтапуҫ, пурне те тавах, пурте маттурсем, питӗ хитре юрларӗҫ, ташларӗҫ. Шутлама та пултарайман эп ҫӗнтерет тесе. Алиса маттур, Антонина маттур, пурте маттурсем. Тӑван радио 103 хумсем ҫинче раштав уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурринче янрама пуҫлӗ. Халӗ оборудовани вырнаҫтарас ӗҫ пырать. Ӑна Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче итлеме май пулӗ. Тӑван радиона ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Малашне те вӑл ҫулран-ҫул ӳссе те мӑнаҫланса пытӑр. Уяв чӑваш дискотекипе вӗҫленчӗ. Унта халӑх юратӑвне ҫӗнсе илме ӗлкӗрнӗ чӑваш эстрада артисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен юррисене те тӑван радио хумисем ҫинче итлеме май пулӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Чипер юлӑр.